Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tıraş köpüğüyle slime yapımını göstereceğim. Benim slime yapıştırıcım var. Kabın içine döktüm. Yeşil renkli. Evet, suyumu da ekledim arkadaşlar. Şimdi tıraş köpüğünü ekleyeceğim. Şimdi arkadaşlar boraklı suyu koyacağım. Ben başka bir şey alayım. Arkadaşlar çok güzel oluyor. Evet, biraz daha ele yapışıyor. Aslında bundan sonra boraks su koyarsınız, böyle birazcık çok az ele yapıştıktan sonra çok sert oluyor, yani çok çabuk kuruyor. Için tavsiye etmem. Zaten elle oynayınca kıvam verebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, çok pofuduk. Çok da güzel kokuyor. Şu anda biraz kıvam verdiğim için yapışabiliyor. Arkadaşlar bunu işte kapaklı bir şeye koyup beklettiğinizde, birkaç gün boyunca beklettiğinizde çok güzel oluyor. Bir hal alıyor yani. Ve arkadaşlar bunu kapalı yerde saklayın. Yoksa hemen kurur. Yani bir gün almaz. Evet, düşürdüm. Çok güzel. Evet arkadaşlar, benim slime'ım böyle. Bugün. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Pofuduk. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.